Халӑха валли таса шыв, хӑтлӑ котельнӑй, ачасене вара ҫӗнӗ шкул. Сӗнтӗрвӑрри хулине ҫитес вӑхӑтра мӗнле улшӑнусем кӗтеҫҫӗ? Палӑртнине пурнӑҫа кӗртме паян мӗн чӑрмантарать? Ҫак ыйтусене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев район ертӳҫисемпе пӗрле тишкерчӗ. Ҫӗнӗ ҫул ачасемшӗн асамлӑ вӑхӑт. Ҫакна шута илсе регион ертӳҫи ӗҫлӗ ҫӳревне савӑнӑҫлӑ самантран пуҫларӗ. Хӗл Мучипе тата Юрпикепе пӗрле вӑл Сӗнтӗрвӑрринче пурӑнакан Маша Макаровӑна ҫывхарса килекен уявпа парне турӗ. Вунӑ ҫулти хӗрача хӑй тӗллӗн ҫӳреймест. Иккӗмӗш ҫул вӑл пысӑк телевизоршӑн ӗмӗтленсе пурӑнать. Пуҫлӑх патне ятарлӑ ҫыру та ҫырнӑ. Ҫутӑ ӗмӗт Ҫӗнӗ ҫул умӗн пурнӑҫланчӗ те. Двадцать стенара вот ҫакӑнта ларать комнатӑра. Ҫӳреймӗҫ. Вот учительсем килеҫҫӗ. Ну, ӗнтӗ урок кунта мӗн тӑваҫҫӗ. И мӗн? Мама. Все, урок кам унӑн? Вот он пӑхас вӗт, телевизор тоже курасшӑн. Пӗчӗкки его ниҫта та, а пысӑкки уже пысӑкки корнӑ ҫынсем панчӗ. Ӑна тоже. А эпир пирӗн май ҫук. Пенси сахал илеп. Но эпир пӗрре пӗлтӗр ҫыртӑмӑр, тепре ҫыртӑмӑр кӑҫал. Вот халь питӗ пысӑк спасибо. Сусӑр ачана савӑнӑҫ парнеленӗ хыҫҫӑн Олег Николаев хулара ҫӗкленекен ҫӗнӗ шкулти ӗҫсемпе паллашрӗ. Ҫак ҫурта ҫитес ҫул кунти юхӑннӑ пӗлӳ ҫуртӗнче вӗренекенсем куҫмалла. Паянхи куна палӑртнӑ ӗҫсен 42 процентне тунӑ. Шкул урамран виҫӗ хутлӑ курӑнать пулин те шалтан тӑватӑ хутлӑ пулать. Унӑн пӗрремӗш хучӗ ҫӗр айӗнче вырнаҫать. Пӗлӳ ҫуртне ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтермелле. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнче вӑл 375 ачана йышӑнма пултарӗ. Стройка ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене министрсемпе тата вырӑнти ертӳҫӗсемпе иртнӗ ҫавра сӗтел тавра хускатрӗҫ. Кӑткӑс самантсене тишкерсе тухнӑ май Олег Николаев пӗлӳ ҫуртне кирлӗ хатӗрсемпе тивӗҫтерес ыйтупа та халех ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Хулари тепӗр ҫивӗч ыйту Коновалово микрорайонӗнче пурӑнакансене паха шывпа тивӗҫтересси. Ку тӗллевпе Чӑваш Ен хыснинчен тепӗр 20 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ырӑ улшӑну 2000 ҫурӑ ҫынна пырса тивӗ. Вӑл йышра шкулпа икӗ ача сачӗ. Хулари Николаев урамӗнчи тӑватӑ ҫурта хутса ӑшӑтмалли котельнӑй тавра вара калаҫу хӗрӳрех пулчӗ. Ҫичӗ миллион та икҫӗр пин тенкӗ тӑккаласа тунӑ объект хӑш-пӗр явапсӑр ҫынсене пула паян кирлӗ пек ӗҫлеймест. Документ тӑрӑх вара ӑна туллин ӗҫлеттерсе янӑ шутланать. Ҫак виҫӗ объектран иккӗшне пирӗн кӑҫал туса пӗтермелле пулнӑ. Шкулне вара килес ҫул июльте хута ярса пӗрремӗш сентябрьтенпе ачасене унта вӗрентме кӗртмелле. Анчах та кӑлтӑксем тата ыйтусем пур. Ҫав ыйтусене палӑртрӑмӑр. Вӗсен пӑтӑрмахӗсене ӗнтӗ ӗҫлесе сӳрсе ярасси пирки те тӗпчерӗмӗр. Ҫавӑнпа ҫывӑх вӑхӑтра ман шутпа эпир палӑртнӑ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пӗтӗмӗшле пӗтӗмӗше туса пӗтерӗпӗр. Канашлура хулари пилӗк урамра интернетпа телевидени пралукӗсем карасси ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ку ӗҫ валли сӗнтӗрвӑррисем хыснара пӑхса хӑварман хушма укҫа-тенкӗ тупасшӑн. Олег Николаев район аталанӑвӗшӗн тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене тав хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Вадим Владимиров.